Zdravo narode, ja sam Av1000, a ovo je Debil Cosby Fun Game. Evo me opet. Kao što znate, ovaj put moja gošća je Violet Teki. Ćao. Ovdje moram da govorim prodavca pudinga i da ubijem ljude. Da, evo. Bože, da li su ti oči pudinke? Ubio sam je. Dao mi 3 pudinga. Idi u cave. Dum. Zakopao sam te. Idi sad u ovu. Hoćeš puding? Nac! Nac. Cave. Ej, ti si maksuz. Am će te strpam. U rupu. Hoćeš griz? Hoćeš griz? Merry Christmas. Srećan Božić. Hoćeš griz? I know who you are. Njac! 7 pudinga mi dala. Lepo. Hoćeš griz, mala? Pičkice. Nisi mi dala griz. Pare. Ovakvu noć. U sebišnjaku. Uđala. 8. Ponovno ga zatrbavam. U rupu. Merry Christmas, guys. Hoćeš griz? 6. Dump. Merry Christmas. Srećan Božić. Ma kakav Božić kad nije? Božić nije ni januar došao. Januar je prošli, mislim kad? Sad tu mora se čeka... Još. 4 mjeseci. Srećan Božić. Ljudi. Sebišnjaku. Moram sam ih zakoplo. Novu. Hoćeš griz? 19. Pare ti dala. Nemaš više kamera na live. Idemo. Dobro, i još jedan link. Evo. Ajmo, nastavljamo. Evo ti, griz, hvala. Hoćeš griz? Evo ti griz u dupe. Kako vrisnula. Kad sam je udario. Merry Christmas. Lepo, našli smo pare, još. Čekaj, moramo sad idemo u... Ovo da zakopamo, da ljudi ne mogu da vide. Ja, nemam dobro. Ubio mi devojku više. Daj! Marš! Ovo sam mi zatrpao. Gdje je ona devojka? Evo ti griz. Merry Christmas. Izgubio su sve pare. Hoću li povratim? Pa ubio onu devojku. Tražim puding. Sačuvaj puding. Nemoj da daješ svim ljudima. Ajde, vrati se.
Evo ti deo. Hoćeš puding? Evo, dala ti Hoćeš pare. puding? Merry Christmas. Merry Christmas. Okay, I'm going to help you. Čekam, Hey, sure. čekam, Hey, sure. čekam. Hoćeš griz mala? Dobro, ajde tu. Merry Merry Christmas. Christmas. Okej. Hey, sure. Uh, Okay, man. Okay. Odigraj još ovo pa kada te nađe policiji da prekinemo video. Okej. I know who you are. Hoćeš griz? Promašio si je. Hey, sure. Ovdje nisi mogla da mi pomogneš. Merry Christmas. You seem like a Hoćeš griz mala? Merry Christmas. Merry Christmas. Okay, I'm going to help you. Okay, I'm going to help you. You seem like a pretty nice fella. I know Bolje da who you kreneš kuću are. što pre. Znaš, Ima sebi tnjak, knjovna. Merry Christmas. Merry Christmas. Hey, sure. Ma jebo te. Merry Christmas. Hey, sure. Hey, sure. Merry Christmas. Hey, sure. I know who Hoćeš you are. griz? ne daješ i griz, daješ ti samo Merry kaš. Christmas. I know who you are. Merry Christmas. Merry Christmas, guys. Moramo da idemo u grad. You seem like a nice Ti. fella. Ne, u grad, daj. Daj. Treba da kupimo. Okay, man. Okay. Evo. Ubi sada onog čoveka You seem za like a puding. pretty nice fella. Za čoveka ubi za puding. Ovasna. Čekaj, prvo čoveka ubi da ti da puding. Okay, I'm gonna help you. Izgubio si. Izgubio si igru. Ne, nije. Daj! Merry Christmas. Nemaš više. Izgubili smo igru. I don't think you wanna go there. Izgubili smo igru. Kraj. Zađemo Nemamo zgađa. puding, nemamo pare, ništa nemamo. Jebem ti. Mislim da bi to bilo to. Mislim da je bilo to. Sve će, još ću da snimim ovoga. A vi, subscribeujte, lajkujte. Komentarišite ovaj snimak. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!